Эн типа сразу онньууга киирдин, оны сразу хаятын диэн да. Ща. Та мен дьоннору көрдүм. А? Ага, тохто. Сейчас мен эйиттен арахсын алам кыратык. Tamam. Дуу? Дуу. Блядь. Правильно. Guarda che sia vero. Guarda che sia vero. Сука. Эти, мы балантыны-то уже соперничество не курдук оҥорор боппуламантала. Тоҕо тиркинеха уже компьютердээх, эме күүстээх, мене курдук күүстээх буолбатах, но не, не факт, короче. Да, бар балантынга кыһаллар. Ешь, ёшка, дьау дьоннор. Я вас ненавижу. Саҥаттан кэллэхтэринэ фендал. Маннык гына. Эти дьонор кэлэллэр батта ди манна. Баннан, короче. Алло. Алло. Блять, они хабары көйөн киирдилэр, что ли? Эс баллар батта. Эй, эс, меха манна көр. Меха манна хаски бар, тетки бар. Бастан он хасыр кидде окта, барифтян аллар. Эй, эс, меха манна көр. Меха манна... А, эн, короче, ту туырыгынным было. Еще, еще была, да? Да, еще и не, надеюсь. Ча, ладно, мен вебкам чатым ничего. Ох, кирелик. Тохто мен хайы жам. А, ёшко. Вот. Меха алта ки бар тубынны. Полностью. И то не хоть дуне не варвало. Вот, короче, ну, батл всем. Да. Аир игровой канал. А, так. Мен наушник кадемся, блин. Мен сам еще да? Да, еще. Сеприн наушник пынкаттах пына вообще еще бол роллу. Вот. Дьэ, наконец-то собрались, да? Балантынга наконец-то компьютердэннэ. Де? Ну. Вот. Балантын колашы үйді хоқту. Сурьяры нарчатка. А, меха наушника манжамыт, короче, А, да. Баронов не. Нет, он купил компьютер, чтобы не играть, а учиться. Дьоннорутан дэлби Бама баҕал симэх компьютер хайа. Атылас для учебы. Ай харайын холбана турды. Блин, мен кепкала холордохпуна ханнык туох курдук көстөбүн, школьник курдук көстөбүн. Бар это и так. А, мен эн звукын кыратык истебин. То есть оньон звугун тоҕор истебин. Телевизор те иһиллибэт да. Иһиллибэт. Саҥардахпынан эрэ иһиллэр бутула. Ага. Так, үчүгэйдик иһиллэр, но куолаһа мелкий, да? А чё? А чё, тохтоо мин онньу звука аһары улахан буолан хаалла блин. Иһиллибэт үһүбүн мен бэбэ. Меха киирэн истэн көрөр киирэн. Ссылка ыытара. Киирэн көрүү тахара. Я на тебя не подписан. Тохтоо, сейчас, заткнись. Ай харайын холбана турды. А, иһиллэр туу гэнигин аллар. Иһиллэр, иһиллэр. Хорохор иһиллибэт буола. Аны бу ханнык саҥардахпынан. А, эн тухойт, кырывайт киһиллэр үйгүн бэҕэр. Бэн стримгер бэн же кырагын тоҕоры. Да битер А, шумоподавление Джон Ланкес бағыр. Бағыр онтон болу. Так, блин, мне... О-хо-хо, мне хотел только стюэт. Блин, еще было да? Ой, оню звука пиздец, меха. Тохто, заткнись. Настройкалы ликпит бардын. Так, оню келле. Все, не переживайте. Ча, давай, дым, быстрая игра. Да. Поиск выделенных серверов. Тохто, а, блядь! Сейчас, технические неполадки, чувак. Мехалан вообще... О, мен оню звугун якобы кычытаргына он. На все, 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 кычытымся, блин. Оню звугу арулхам меха. Дун-дун, пиздец, страшно. Сейчас ребята роддум. А, вон эти кор... Бля, меха вебкам костюет. Короче, мен баран хаем. О, фонарик пын ағылым. Фонарик пын болды. Лампабын. Же кырагын тоҕоры. Да, битер А, Так, сейчас, так, так, так. Ребята, роддум. А, вон эти кор... Бля, меха вебкам костюет. Короче, мен баран хаем. Лампа. О, блин, фонарик пын ағылым. Фонарик пын болды. Лампа. Сука, тоға мен егін істеуіне иккистен. Икките, икките. Мен, короче, бу кирен исте хатылыр. Коля жесткий хедлер иккен стримнулар атта. Син бир кыра дилер. Хим бир кыра, хадда. Эс. А, эхо. О, Валя кола улахан меха. Үчүгәди киһилер батты да. Клитавчук. Стримнава. Ай, ай. Куттан кастин. Ой. Атын хадда чулар. Сам полныйга турар меха. Чё? Что? Ну, короче, я готов. Готов переваттатым. Короче, блин, латыннар хатым туом. Аа, сеплин тагнан көрөх коласпытын. Вот. Бартышей, бартышей, да? Хорошо. Хорошо. Да, кыджик бэм кол, мин коласпыт кычат. О, нюка сеплин эме ките ките хиллер болопытта. Я, блин, үсүдди кихиллерин үттен. Да, это по нажатию. Я, блин, еще бухта, механава. Хорошо. Привет, это сам кибичонарга. Мен вообще чаты еще не билиспетин дааны. Дуняша ня килбет. Ой, здравствуйте. Ой, здравствуйте. Так. Ә, мин жонор ин талбадах бынне. А, мен эме тугу талбатам, раз начать деди. А, мен эме сразу начать. Графиката ахароллахан дени. А, абдах түйетер болбу. Да. Бу ки баттаҕа майныллар. Тора миха кырдык лагайдан лей. Чё же? Чё? Да, мен онюну кырдык читали пей. Бу ки баттаҕа майды. Да, миха 5 минут спустя выжить. Поднять. What? Короче, на, миха бак болды. Мен кем картаға көстер только. Так я Фон көстен барын тұрар миха. Чего? Фон. Тоқ фона. Карта ең барта көстер. Только фон көстен барын тұрар. Пахай. Ачана? Бәпин он... Бу, короче, пиздец, короче. Пахай. Я не знаю. Бу оню бага, мен багым бу. Так, короче, картандан сүйрі хайжауын. А так. Я пошмат. Это фиаско, да чё? Ну, это фиаско, короче. Распусти группу или ведь... Потом... Они там сам хаян килен каранды. Они там, они будем перезагрузкалан говорим, где? А, ты хост, что ли, да? Таксан у тебя? Бар таксан Эс. Ага. Пахай. Ты хост. Ты был хостом. Он охол мен бәм настройка утром. Бәм звуктарбын, тохтарбын. Так, оню кенешугей вроде бы, да? Как играть? Честная игра, настроить. Прогресс. Ата каддер ванна жонору талар ятим бодакта. Мен вообще много понял. Ойнадық вчера-то. Как играть? Ага, вот. Ай. Отмена. Нет. На, не А, ну честная игра, не Частная, да. Честно. Частная. Частная. Честная. Частная, где хотона не унде. Бета. Так, а им пригласи номер сюда. Ача. Погнали. Короче, мин ОБСП-ны сөйдік настройкалы ханада епалат. Эс, еще джин. Кидин да? Быстрее игра. Аны билген эфирге Арк, арк. Арк. Айқын сап. Валя, браттар балдар. О, оналский болбуты. Короче, колеттен көрәрін, мен арардым, короче, аны. Пахай. Чала, хорошо.